Hello, ka YouTube ve ho jouse, abonchan kati. Nabonchauvin nilhah pha. Tuni nikho hi thil khat kan sei ding ahin. Tu le tua, kiti tante jan hi khatvei ni langa, eiha viral sah kei u na. Nemjopui Paite le Lalchan la ana sah na hon video chu mi tamtah in a viral in, in he uvin. Ama housi loi, ahilou le adem loi jong tamtah in um uvin. Hiche hi tuni nikho ka sei nom pen chu adang jong ahipon. Nemjopui chu henge gospel lasa khat ahi jeh chun, eiho, ei Kuki context a sei dinga chun gospel lasa ho hi henlang, ahilou le pastor, reverend ho hi jongle thakhat chan a, Pathen dan a imu chu ahi na in henge, Pathen lhacha natong chu Pathen lhacha ahin, midang dang sanga chu umchan hoi, umchan pha chu hithei le chun ideisah u ahin. Ahivangin hiche kikah a ka sei nom hi, Nemjopui in hiche beer adon ham, adon lou ham ti jong, hoisel in jong nahe deh pouvin. Aman aloi ho surprise na maimai dinga hi ahi khat thu ahin. Adihtah sei dinga chu beer tahtah ahi ahile chun, khatvei sip ma chu, khatvei sip kiti le khatvei don a chu, bottle chu achaina chan athun lou ding ong. Hiche chu a proof na khat ka sei ahin. Imacha umlou tina hin just beer bottle maimai na. Achoi a hita amu toh asuh toh adon tabanga abol bou thu ahin na. Koimacha beer don hat pen in jong beer bottle khat chu khatvei don na ta chu kidon chai ji lou ahin. Kei jong kana don khat jeh a ka sei ahi. Ahi jeh chu, Nemjopui jong chu angailou lou jong tamtah na hou ve. Ahilou ahi jongle, tekah bang khat na chu a past video jong hi maithei ahi na. Many years back video jong ana hi maithei, who knows, kisei thei poi na. Aman gospel la asah masanga, hita chu acting maimai ana bol jong hi maithei, hilou maithei. Maybe or may not be na. Hichu nanghon jong atahtah in chat in nong namu deh pouvin. Ahinla ama toh hin kei personal tah in ka kihou hon in ahile, hiche hi ka loi ho birthday ni ahin, ken vang chun ka don poi. Instagram a ma bou ka loi ho khat le ni na. Vet maimai dinga chu keiho kikah ka kidaina thu hi bou ve ti hi. Hijeh chu, Nemjopui jong chu beer don a hita chu ka kingolsah jong ahi deh poi. Henge i vet le vang chun gospel lasa khat dinga chu, vet hoilou vang chu ti ding hi nai na, ipi, seiya thenga seiya bu hi nai vangin. Aman adon lou pou lhah le chu acting maimai aga bol chu imacha jong asetna um poi. Ama Pathen lasah toh chun akimatna jong imacha jong um deh ponte tin jong ka gel in. Mihem kiti hi leiset chunga hing nalai hi jiuvin na. Tu chun a Nemjopui chu ha sei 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 jong leu hen. Asei sei ho sese chu, i phatcham kimu hinam ti jong chu gel thei khop set khat ahi kit na. Eiho hin mi thu i sei val le hin i hahem soh kei uvin, mi mona i sei le i them soh kei uvin, ahivanga eima hin dan khan dan chu i seiset nu, i seiset pa toh, ahin dan chu ichan geiya kikheh nam, ka kikheh nam, kei hi aphacham kim ka hinam ti hi i kivet masat ji diu hin tin. Eiho hin mi thu i sei le, asetna ngan ngan i sei uvin. Kei vang chun ti chu acting abol maimai in ka he in na. Ama toh jong ka kihou hi jin. Hiche man chun, aman Pathen la asah chu mu neona jong ka nei poi, ahilou le taitomna jong imacha ka nei poi. Hiche video nan vet teng hin comment jong hi ajat jat hung ding jong hetsa hin na. Tuni ka nam jem te na kholai lenga ka chil a tho kang ana va olet the dan dan hi. Jo pa la lim kan vet sa ke la. Kei ka kikhut chin thei tapoi, boinu ka thoi te tho kang ho hap be sa. Tang ho liang le le la lai. Good night jong ha la. Chu ka nung langa chu ka nam jem. Ka nam jem. Chi ji chun, eiho hin thil a viral popo ahile, aset an i mu ji ve ti na chu ka sei hin. Kei jong chu ka viral mana chu amo sese ding ka hi poi na. Ahilou le ka viral lou mana chu aphacham kim jong chu ka hi deh poi. Mihem kiti hi, ipi ti kisei ding ham. Lhahsamna kinei soh kei hi in, adeh a Pathen natong hihen lang gospel lasa ho chunga jong hi lhepna hat dehset ahin na, hita hi i seiset sang uva hi, iti kisei dem, i lunggel bang ahi talou teng jongle, Ahilou le, houlimpi a na, encourage bol a tilkhou thei ham. Ahilou le, ama lhahsamna chu, i overcome ahi theina dinga chu, alhahsamna jouse a kona chu, tilkhou a na, aphatna lang joh, ahung kilena ding lang joh hi, isei u ngai hin. Niamjoupui chu aphamo mo mo nge, katia kaseina jong ahipoi. Just hita chu aman, beer bottle khat a, Instagram a live kiti tah tah na. Aloi apai ho daina mai mai a surprise kiti le amang gospel sa khat ahi jeh a chu. Hita chon lou di chu aloi hon jong, ahet sasa u ahi jeh a chu totna tabang a, aga bol mai mai le hichan gei a chu viral khasa, hung viral thu hin na. A video chu phat sot tah lai a pat a jong ana hi mai thei in tin. Hijeh chun, ama jong hi oimo pou tin, itiham khat na, alhinlelna, alhahsamna aum kha ahi jongle numei chapang khangdong nalai hin na. Eiho joh hin encourage bol diu, itilkhou diu, itaopeh nalai joh diu hin, chusang joh chun eiho hin. Tal deh ni seiyuvin na, kah khat dih dih chun, aumna he bang jing chu. Delhi a um le tal deh tante ti jong ga um kit nalai na. Mi tal le tal lou chu nang itin hi anam kati chu ahilou le. Naga chea le naga phet ngap ngap ham kalungdong na. Mi thu hi isei masanga hi, kei hi mi thusei dinga kachamkim hinam, kachamkim lou ham ti jong, kihet angai in na. Hijeh chun, mi seiset ihat thei behseh uvin le kei hi kalungmo dondoh tan ahi. Tua hi ka next vlog teng le hin, nahoimo eiti ho jouse chunga kipa thu kan sei nalai di hin na. Hijeh chun video jong hi sao tah jong, angai behseh poi, Niamjoupui chu, atah tah ahipoi. Aman just acting a Instagram a aloi apai ho surprise na mai mai dinga totna abol le hichan gei chu ana sohkha ahin. Hijeh chun ama le Pathen kikah jong eihon ichan gei ham ti ihepouvin na. Mihem, Pathen le ama akigui jop matna chu ichan gei ham ti nang le kin, Pathen bangin thu itan thei pouvin. Pathen lama ahat ahat lou, ahilou le, alhinlel alhahsam chu ama le Pathen kikah thu hin eiho mihem sei thei jong ahipoi na. Hijeh chun mi chunga hi, judge mo bol bol pou tin, aphalou khat, ahoilou khat aum a jongle tilkhou u tin, taopeh u te, ahilou le chusang joh chun, kiseipeh tou tin, kihil u tin, ngailutna joh in ikan kom ham ti thu hin na. Hijeh chun, Niamjoupui hi, beldon mi jong ahipoi, hita chun numei chapang khalah behseh jong aga hipoi na. Ama bouseh chu, eiho paocham tuh in, thuchih khat in, totmon anu thingkhothong in atot ne ti tabang ana kitho kha ahin na. Ama hin aloi ho atotna le, ama minsetna lengdoh ahin. Hijeh chun, Niamjoupui in ju adon pon, beer adon pon, aphasel in Pathen vahchoi la sa dingin alhingset e ti chu isei u toh kilhonin, thokang avah u khat chu kan beng lih kit tan ahi chu. Chu, ka nam jeng thokang. Val dih sa dei, atam dan chu. Video recording bol lou pa chu, kipa thu sei, kipa thu sei te na. Koi lou lou Instagram a chu video record chu na bol. Chu ba, lungdon um tan ahi ve, i khat i video edit hin bol ho chu na phat thei dan dan u chu. Sum na kipe u hen lang bol uvin na kiti jong le chun u la ni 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 thum pi mi nga sa uvin na ti. Edit bol pa sanga chu live a record ana bol lou. Live a record bol pa chunga jong pachatna sang tah ipe uvin. Ala sahna toh, a beer bottle choi khomna hin koi tup ho jouse jong chu na phal lheh jeng uvin. Hitobang i phal peh u le hin Kuki lian in mu teng u le film industry a na bon che kei uva, i pankhom soh kei diu hin tin editor ho jong na them mama uvin. Kei jong hi. Status a update ho jong i fel thei kit u chu. Status a chu tile kin ka update na chu na, ase ka sei lou pi chu. Leiset mihem koimacha achamkim aumpoi kati thu hi ana. Ba tung a tho ka. Ba re. Jam tau te. Bi ma chi sa te. A inu in tho ka va bo ve chi te. Va a chu la. Ka la be dam. Ka nam jem, ka nam jem a rung ko ve vo. Pura tho ka hi. Chi pi pi tong kimut na. Ka nam jem do mo nom kha va le, a inu su thing pi vo. A me si va le. Upai am he. Ui, dustbin a man. Hijeh chun, ipi hile ka vlog na ve ho jouse nabonchakei chung uva kipa thu kaseiyin, tunia dinga kachai ding tan, a next episode teng le, ka hoimo sei ho jouse chunga kipa thu seina kanei re. Ipi hile ka dam thim he.